Lakhain ko rapon ni Libemesi constituency ke parlo koilamati pen kahilo kilometer circuit Langsomepi open stage along therepo chikloni phaikri trogar ni 6 sedola puthak la pen mass joining amai ke pado ponahut ongdong amethang asong pen chi oc non kewangji APHLC chari asong pen MP a ticket kilongdun jai kathara phan anso se ongdunga vote pen ke pahai dun ji aphansi jakong horang kipidun thu candidate jai kathar mailong kipuke Nona pongke inglonga somate karbi rengma pen ke chenglok inglonga sotum gewang jiar ni anta ke jok wan la pen methang along le phelang la pen longri longpat la pen article 244A hemprek kang thim longnang ji politic APHLC asong along le wang not an keneli jongsi ke hailote angtan pen ke wang ke be ke chia tuma phan ke voter pen ingthan labji longle phelang ta jor longle la pen hemprek ke palong ji aphan isi pen isi 6 schedule arona ting pen saido antami claim vek ji pusi clar dak pen pachini pon lo inut bahini BJP long do yimene congress long do yimene sata ninga lo galang litum ci siket lo biar APHLC fansi piat ponon ke ange jong si piat lo te a hokalam lo ilitum akhei la pe det ke cerai long po jong si pipedet polote remdet polote lage ki jut lo itum ron ke jedan ni ke rem lo la ben ki jut lo edet lo pe kheita ki jut na thusi ke dam pe prap thup pik khangyang ponon bang to sar nang le MP haidet lo panang ta nang le kopi si claim ke cheng si claim ponji ke claim si ke ne dum ke hango piloi litum autonomous state body APHLC tum si Harokre sirke bra trokebra sirke beningkanta AP autonomous state one lo seta congress tum war fit lo non nilitum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long to vek ye phan claim vek po la pen hem phuar nam nang rabdun po etum long lock po la pen ke la so figen etum la 6 schedule ke do an aprang men ke do an power la pen ke long muchot 1995 aning kan da power penang ke long do hala anta nitum exercise la po nitum